Hello guys, aji bi moi la bachan ke school loi kena jabole ase. Etia school timing hoise. Nohole, etia moi school ulai ase. Ahibi. So guys, moi etia ulai ase, gari start kurina, moi la bachan ke school pohochabole nimite. Guys, etia school pohochishe, moi laga bacha khan laga school ase etu. School pohochi loise, bacha khan ke chari kena moi aro etia jai jabo. Moi la auto te jai kena aro wapas jai jabo aro. Wapas jai jabo moi. Moi la gari block ses hoi jaise. Moi bhara maribo karne ula toh adha rasta pra gari biya hoi jai kena pura dhakka mari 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 Purana Bazar pra Burma Camp garage tak dhakka mari kena aji yate pahunchi ase. Upai nai. Gari biya hoi jaise. Moi tu, moi la gari biya hoi jai nimite etia vlog banabole jai ase. Etu karne moi tate short kuri ase. Etu nimite moi laga vlog banai ase. Etu nimite moi la sathi thaka pra, tai pra moi ke, moi poisa nai de, aji tu poisa nai, kali poisa dibo de koa tu, tai accept kuri kena moi ke morom kuri dise. To ami khan auto driver khan la life te achanak pra enika hoi jai. Ami khan tu hajira, daily hajira kurina kam manu ase. To etu time te tai khan pra, jabi hodai tai khan pra ami khan ke morom kuri jai. Etu mechanic khan pra na, etu moi laga vlog banai dia ase. Achanak pra moi laga ero enika gari biya hoi jai na. Etu pra auto driver laga life te enika hajira kurina thaka toh enika hoi jaise koile toh kenika hobo? Mangibole laga jaga bi nathaka hoi jai. Hoile bi tahan bahar manu ase, hoile bi ami khan ke morom kuri jai na. Tai khan pra morom kuri jai. Bishi dukh kurina moi Purana Bazar pra dhakka dhakka mari kena pahunchi na. Iman la driver laga life tu iman dukh kurina, gorom te bi enika kurina moi birai. Iman bi aro bishi manu bi banai ase, alak alak alak. Sabi, moi bi aro pahunchi ase moi laga parking te. Etu ase moi laga auto. Aro moi bi, moi morning te gari biya hoi jaise. Hoile bi iman dukh pra moi bi dhakka mari mari Purana Bazar pra Burma Camp tak dhakka mari kena moi laga ekta mechanic ke kotha kuri kena tai pra banai dise. Aro etu toh moi bi parking te aro pahunchi kena ase. Aro bi dikhabo dusra bishi ase. Etu ase ami khan la parking. Aji morning te moi gari biya hoi kena banai loise. Etu toh aro dobara parking te ahi jaise. Driver khan sob jama hoi ase de. Etia bhara mari ase. Ami khan eman gorom hoile bi hajira kuri na ami khan birai ase. Sathi khan ase. Kene ase aji toh bhara toh? Gorom napare, enaka tu baje ami khan. Upai nai. Chalo, thank you. Aro bro toh kene ase? Bhara toh pa toh pai. Kintu line pra hi pai na ami khan toh. Line pra pai. Aro back load toh napai, ami khan bhara komti para jabo koile bi. Na nohoi? Hosa ase, hosa. Etu ami khan Naga manu logot toh passenger khan bi bishi bhag toh nai. Means khan toh yate para 80 para jaile bi tai back load toh pabo toh. Hoile ami khan toh back load toh chance nai. Etu para ami khan 100 lakh jaga te 80 para jabo koile bi ami khan napara hoi jai. Etu karne ase. Etu Naga manu khan toh bhabna kore ami khan Naga manu khan bhara bishi loi. Etu nohoi de. Ami khan ke rasta te log paile passenger kun bi ami khan ke rukhabole nai. Rukhaile bi jai jabo tai. Hobo, hobo, jai jabi koina barai diye. Etu karne ami khan bhara toh komti para jabo napare. Etu ase. Chalo, thank you. Yate plains manu khan bi ase. Aur bhai sahab, aaj bhara kaisa hai? Kenika ase bhara? Bhara to bhal nai. Acha. Aro bhara aji hajira tu olaise na ola nai? Ola nai. Hoi. Aro kene ase sabji khan? Ki kobo, bharai nai. Gorom te bohi, thanda te bohi na time pass kuri ase. Chalo guys, to sabi ekdom auto driver khan bi gorom te hoile bi enika line rakhi kene na ena chole ase de, amen. Aji laga din eman dhup gorom hoina ase, hoile bi ekdom pet nimite toh nijor ekta kuribo lage, etu para sob manu mon di kena auto bhara mari kena berai ase.